im Iran ist eine Bewegung und diese Bewegung möchte eine säkulare Stadt. Alors en Iran, il y a un mouvement et ce mouvement veut un État laïque. Die Menschen im Iran haben schon gesagt, wir möchten gar keine Atomwaffe. Les gens d'Iran ont déjà dit, on veut pas de bombe atomique. Und meine Kritik geht an alle Regierungen in europäischen Ländern, weil die haben immer sich eingemischt im Iran oder andere Länder, aber haben immer EU-Parlament, Frankreich-Regierung und deutsche Regierung haben immer von reaktionären Kräften benutzt oder reaktionäre Kräfte verteidigt. Et ma critique va au gouvernement européen, à l'Union européenne, à la France, à l'Allemagne, qui sont toujours intervenus en Iran ou dans d'autres pays et ont toujours soutenu et utilisé les forces réactionnaires. Bestimmt haben sie in einige Tagungen teilgenommen, wenn im Irak Krieg war. Bestimmt haben sie in einige Sitzungen teilgenommen, wenn in Afghanistan Krieg war. Und sie haben immer wieder gesagt, hoffentlich im Irak oder Afghanistan kommt ein besseres Regime. Aber eure Regierungen haben immer reaktionäre Kräfte geholfen, im Irak und auch in Afghanistan. Bien sûr, ils sont intervenus par la guerre en Irak ou en Afghanistan, et à chaque fois ils se sont dit « Ah, on espère qu'il y aura un meilleur régime », mais ils ont toujours soutenu des forces réactionnaires qui arrivaient au pouvoir dans ces pays-là. Jetzt ist im Iran sehr viel los. Aujourd'hui, c'est en Iran qu'il se passe beaucoup Und de wir choses. möchten weltweit gehen und wir möchten erklären, die Menschen im Iran möchten ein besseres Leben. Sie möchten Freiheit, sie möchten Wohlstand. Et on voudrait aller partout dans le monde pour dire les gens en Iran veulent une vie meilleure, ils veulent la liberté et le bien-être. Wir waren immer gegen Angriff von USA im Iran. Nous avons toujours été contre les agressions des États-Unis en Iran. Wir haben immer wieder gesagt, Revolution ist beste Ausweg im Iran. Nous avons toujours dit que la révolution était la meilleure sortie en Iran. Und alle haben gesagt, Revolution ist gleich mit Gewalt. Wir haben gesagt, nein, modernste Weg, islamische Regime abschaffen, ist eine Revolution. Et on nous a toujours dit, oui, la révolution c'est violent, et nous avons toujours répondu, non, le meilleur moyen pour renverser le régime islamique, le plus moderne, le meilleur et le plus moderne, c'est la révolution. Meine Partei hat gearbeitet, eine Revolution im Iran machen. Eine Revolution im Iran im Gang kommt. Mon parti a travaillé pour la révolution en Iran, pour que la révolution en Iran arrive. Wir haben in Arbeiterbewegung, Studentenbewegung, Kampf gegen Todesstrafe, Kampf gegen Geschlechtsapartheid sehr viel getan. Nous avons travaillé dans le mouvement ouvrier, dans le mouvement des étudiants, dans le mouvement contre la peine de mort, contre l'apartheid de genre, et nous avons fait beaucoup. Und wir wissen, Europa hat eine Rolle und möchte jetzt auch im Iran sich einmischen. Europäische Regierungen. Et on sait que l'Europe, les gouvernements européens ont aussi un rôle et voudraient le jouer en Iran. Jetzt europäische Regierungen verteidigen Mousavi und diese Teil von islamischem Regime. Aujourd'hui, les gouvernements européens soutiennent Moussaoui et cette partie du régime islamique. Wir möchten aber nicht zurück 1980, wenn Khomeini oder Mousavi im Macht war. Genau dort haben wir Tausende unserer Mitglieder verloren. Mais nous ne voulons pas retourner en 1988, quand Moussaoui et Khomeini avaient le pouvoir, où nous avons perdu des milliers de nos camarades. Wir möchten mit Menschen im Iran islamische Regime abschaffen. Nous voulons abattre le régime islamique avec les gens d'Iran. Und ich möchte Sie, die Frankreich-Regierung oder europäische Regierungen unter Druck setzen und sagen Sie endlich, die europäischen Regierungen sollen Säkularismus und Menschen im Iran helfen. Et je voudrais que les gens en Europe fassent pression sur les gouvernements français et européens pour soutenir le mouvement laïque et pour la liberté. Wenn wir im Iran eine laïque oder eine säkulare Stadt haben, dann haben Menschen in Nahost, in Irak, Afghanistan, Sudan, Pakistan, Saudi-Arabien einen Ausweg. Quand on aura un gouvernement laïque, séculaire en Iran, alors les gens du Moyen-Orient, d'Afghanistan, d'Irak, du Soudan, d'Arabie Saoudite, Ja. Und auch sie haben in Lyon, Pakistan auront une alternative. und sie haben auch in Lyon oder Paris Ruhe von islamischen, fanatischen Organisationen. Et vous avez aussi à Lyon ou à Paris des
des pressions des groupes islamiques fanatiques. Ich habe vergessen zu sagen, 2007 haben wir eine Organisation gegründet, Zentralrat der Ex-Muslime. J'ai oublié de dire qu'en 2007, nous avons fondé une organisation, le Conseil central des ex-musulmans. Weil ich habe in Deutschland gesehen, das wird gesagt, 3 Millionen Muslime leben in Deutschland. Parce que j'ai vu en Allemagne qu'on disait 3 millions de musulmans vivent en Allemagne. Und ich habe angerufen, habe gesagt, ist mein Name auch dort? Et j'ai appelé et j'ai dit, est-ce qu'il y a mon nom dessus? Ja. Oui. Wieso? Ich habe gar keine Religion. Et comment? Moi, j'ai aucune religion. Alle Leute aus dem Iran, aus Irak, aus Pakistan, aus Afghanistan werden als Musulman genannt. Tous les gens d'Iran, d'Irak, d'Afghanistan, du Pakistan sont nommés musulmans. Und mit islamischen Organisationen sitzt deutsche Regierung und redet über meine Angelegenheit. Et ces organisations islamiques discutent avec le gouvernement allemand en mon nom. Ich habe ein Interview mit WDR in Deutschland J'ai fait une interview avec VDR en Allemagne gegen Steinigung. contre la lapidation. Und zu Hause, ich gucke diese Fernsehen und es steht unter Mina Ahadi, muslimische Frau. Et je regarde l'émission chez moi et c'est écrit Mina Hadi, femme musulmane. Ich habe gesagt, das ist eine Schande, wenn die Menschen aus dem Iran so etwas sehen. Ich werde auf die Straße gestellt. Ich bin gar keine Musulman. J'ai dit, mais qu'est-ce que c'est que cette honte? Si les gens en Iran ils me voient, ils vont me jeter des cailloux dans la rue. Moi, je suis pas du tout musulmane. Und ich habe gesagt, wenn mit Alice Schwarzer, eine sehr bekannte Feministin, Interview machen Sie, schreiben Sie katholisch? Et je me suis demandé, mais s'ils le font avec une femme, une féministe très connue, est-ce qu'ils vont marquer en dessous femme catholique? Und diese Kampagne hat sehr viel Aufmerksamkeit gebracht. Und ich habe dort gesagt, diese islamischen Organisationen versuchen, Frauen noch mehr Kopftuch auf die Straße haben. Et on a une campagne qui a été très importante et on a déclaré que ces organisations islamiques font en sorte ou essayent qu'il y ait encore plus de femmes qui portent le voile dans la rue, Noch mehr Moscheebau qu'on construise encore plus de mosquées, und noch mehr Unterdrückung Frauen auch in Paris oder Berlin. et encore plus d'oppression des femmes, y compris à Paris ou à Berlin. Wir sind gegen diese Politik. Nous sommes contre cette politique. Jeder Mensch hat verschiedene Identität. Einige sind Muslim, einige sind nicht Muslim. Chaque individu a plusieurs identités. Il y en a qui sont musulmans, il y en a qui ne le sont pas. Aber Hauptidentität für uns nicht Religion, Angehörigkeit, sondern wir sind alle Menschen. Mais pour nous, le plus important, c'est pas l'identité la plus importante n'est pas religieuse, mais que nous sommes tous humains. Wir sind von Moschee und Chador geflüchtet. Nous avons fui les mosquées et les tchadors, Und lassen wir nicht hier in europäische Länder unter Druck setzen. et on ne se laissera pas faire accepter des pressions ici dans les pays européens. Also kurz gesagt, ich bin eine Person, meine Lebensgeschichte ist sehr viel identifiziert mit Kampf gegen islamische Regime, gegen Islamisten, gegen Frauenrechtsverletzung und Menschenrechtsverletzung. Donc en bref, j'ai parlé de ma vie qui est très liée à la lutte contre le régime islamique, contre les islamistes, contre les attaques contre les droits des femmes et contre les attaques contre les droits humains. Und mit diesen Aktivitäten haben wir immer gezeigt, Kommunismus ist für uns ein Kampf von besseres Leben. Et avec ces activités, nous avons toujours montré que le communisme est pour nous une lutte pour une vie meilleure. Und wenn heute wird gesprochen, was die Menschen im Iran möchten und wer ist Leader, charismatische Leader von dieser Bewegung, Et quand aujourd'hui on parle de ce qui se passe du mouvement en Iran et quel est le leader charismatique en Iran, die Medien, Le Monde und alle haben bis jetzt geschrieben, am Ende, Mousavi ist nicht dieser charismatische Leader. Le Monde, les médias et tout ça ont tous écrit « Mais Moussaoui n'est pas ce leader charismatique ». Ich möchte aber Sie helfen und das Le Monde schreibt, charismatische Leader sind die Menschen, so wie diese Organisation. Und die Menschen, die 30 Jahre gekämpft haben. Et j'aimerais vous aider et qu'un jour soit écrit dans Le Monde que les leaders charismatiques sont des gens de cette organisation, ceux qui ont lutté depuis 30 ans. Meine Partei versucht erklären, wir haben für diese Bewegung sehr viel getan und wir möchten im Iran eine Rolle spielen und wir möchten eine säkulare Iran, eine Iran ohne Atomwaffe, eine Iran vor Menschenrechte, vor Frauenrechte und wir möchten, dass Sie uns helfen. Et notre parti explique qu'il a beaucoup fait pour aller vers cette révolution et il essaye de jouer un rôle important aujourd'hui dans le mouvement
et d'aller pour un Iran laïque, un Iran sans bombe atomique, un Iran où soit respecté le droit des femmes et les droits humains, et on souhaite que vous nous aidiez. Dankeschön. Merci. Ya da benziyor.